Ndibulise igama lam ndinguThobile. Ndiyathemba ukuba ulibonile ilizwi endithe ndalipowusta apha endalinikwa yiNkosi ngomhla wokuqala ku-August 2024 elithetha ngemitshato. Kubuye futhi kube khona elithetha ngentambiso, ukuba intambiso yintoni, uyisebenzisa kanjani. Inkosi ke yaqhubeka yandinika amazwi amaninzi endizothetha ngalo ngoku. Nalo ndalifumana ngomhla wokuqala ku-August ku-2024 kunyaka ophelileyo. Eli ke lithetha ngomoya oyingcwele. Isifundo sethu esizothi sigxininise kuso nguLuka 24 verse 49 othi, yabonani mna ndilithumela kuni idinga likaBawo, ke nina hlalani kuwo umzi oYerusalem nide nambathiswe amandla aphuma enyangweni. So idinga likaBawo siyazi ukuba kwakungumoya oyingcwele owathi wehla phezu kwabafundi phaya kwizenzo zesibini. Ndicinga uba nguverse 8 apho wathi wahleka khona umoya oyingcwele. Ukuhla kukamoya oyingcwele phaa kwizenzo zesibini uverse 8 ubanika okanye umoya unika abafundi bakaYesu amandla okuthetha ngalwimi zimbi. Yiloo nto bathi babuze uba kutheni na ukuba sibeve nje sonke ngabanye bethetha ngezakumawethu iintetho esazalelwa kuzo. Ukufika kwamoya oyingcwele owayelidinga wenza into okokubana bakwazi ukwenza izinto ababengakwazi ukuzenza ngaphambili. So ke ngoku inkosi ithi ngolu suku lokuqala ku-August 2024 xa ithetha nami, ithetha ngomoya oyingcwele, ithi ngokuba nobudlelwane nomoya oyingcwele ukwisikhundla sokwazi ukuba nefuthe, ukwisikhundla sokwazi ukuba nefuthe naye. Into ethetha uba uyakwazi xa unomoya oyingcwele ukwazi ukusebenzisana nomoya oyingcwele, naye umoya oyingcwele akwazi ukusebenzisana nawe. Uyakwazi ukuba ngundoqo ebukumkanini bukaThixo, nomoya oyingcwele abe ngundoqo ebomini bakho. Kukhona ke abantu nangona bekubukumkani bukaThixo nje besindisiwe, ufumanise uba akanagalelo analo apha ebukumkanini bukaThixo. Ufumanise uba akukho ndima ayidlalayo apha ebukumkanini bukaThixo. Ufumanise uba akukho futhe analo apha kumoya oyingcwele. Yena into ayenzayo nento ayaziyo kukuvuka aye ecaweni, abuye ecaweni, avuka emsebenzini, okanye if akasebenzi ahlale ekhaya alindele futhi ukuba kube khona into eyenzekayo ecaweni, okanye ngoMvulo, ngoLwesithathu, noma kunini na uzoya emthandazweni, abuye ahlale endlini akukho nto ithe yenzeka ebomini bakhe emalunga nobukumkani bukaThixo. Lo mntu owo uzindleko apha ebukumkanini bukaThixo, uba yena akangondoqo apha ebukumkanini bukaThixo. Yena into ayenzayo kukukhongoza, kukwamkela, abe engenanto ayinikayo, kube kungekho nto into ubukumkani bukaThixo buyizuzayo ngaye. Ukusindiswa kwakhe kuyimotsharha, kwinkcithaxesha apha ebukumkanini bukaThixo, kuba yena into ephambili kuye sisiqu sakhe nokuba uzuza ntoni. Uxolo nje kancinci. Kuba yena uzuza ntoni, ayikho into ephathekayo, ayikho into ebambekayo, ayikho into umntu angakwazi ukuyikhomba sithi le yenziwe nguVuyani eyenzela ubukumkani bukaThixo. Uba nanku umsebenzi uVuyani awenzela ubukumkani bukaThixo,
okanye unozibele abenzele ubukumkani bukaThixo. Into ayaziyo unozibele kukuvuka athandaze ecela uThixo uba makamenzele le nale naleya. Akavuki ebuza uba Thixo namhlanje yintoni ongathanda ukuba mna ndingunozibele ndikwenzele yona. So lo mntu lowo akanafuthe, akanagalelo analo kumoya oyingcwele. Usindiso lwakhe luxhamla yena nje kuphela, aluxhamli ubukumkani bukaThixo. So inkosi iqhubeka ithi kuba la mazwi ndawo ayinikwa yinkosi. Kuba zininzi iziprofeto endizothi ndizenze apha, ingakumbi iziprofeto ezingobungcwele, iziprofeto ezingokubuya kukaYesu awathi wandinika zona, efuna ndilumkise ibandla lakhe kuba ukuza nokufika kwakhe sele kukufutshane, kusemnyango ngokutsho kwakhe. So inkosi iqhuba ithi yonke into oyenzayo uyenza ukweso sikhundla, yonke into eyenzayo uyenza ukwifuthe nomoya oyingcwele. Into ethetha into kokubana njengokuba ungumntu okholwayo nje emsebenzini umele ubukumkani bukaThixo, usebenza ukwigunya likamoya oyingcwele. Usebenza ukwigunya lukamoya oyingcwele. Uthanda umyeni wakho, umthanda ukwigunya likamoya oyingcwele. Xa usindiswa, xa uphuma utsiba idyokwe emtshatweni wakho, uphuma utsiba idyokwe emtshatweni wakho ukwigunya likamoya oyingcwele. Umoya oyingcwele into oyenzayo uzoyithatha ngokunga uyenzela enkosini. Yiloo nto athi uPawulos yonke into esiyenzayo masiyenze ngokunga siyenzela inkosi. So ibalulekile ke ngento yokubana siyiqonde into yokubana kwinto nganye oyenzayo akukho mehluko phakathi kokuba uyenzela inkosi noma awuyenzeli inkosi. Ngokusindiswa kwakho owo mehluko uyaphela. So ngokusindiswa kwakho uthi Nkosi, ngoku namhlanje ndiphantsi kobukumkani bakho. Kuba ndiphantsi kobukumkani bakho, yonke into endiyenzayo ndizoyenza ndiyenzela kubukumkani bakho. Uyazi loo nto ungayazi, yonke into oyenzayo wakusindiswa uyenzela usebukumkanini bukaThixo. Xa uhamba ulala usegunyeni likaKristu Yesu. So yiloo nto ukugwetywa kwakho kuzoba ngaphezulu kumntu obehamba elala engasindiswanga. Kuba awukho umehluko xa usindiswa phambi koThixo, awukho umehluko phakathi kwakho noKristu Yesu. So uThixo xa ejonga wena ubona uKristu Yesu, xa ejonga uKristu Yesu ubona wena. Yiloo nto ngexesha uPawulos ehamba etyhutyha ilizwe lakwaYuda, erhola abazalwana, ebakhupha amakhosikazi namadoda ebafaka entolongweni. Xa wayesehamba ke ngoku ephethe ileta esuka kumadoda amakhulu eYerusalem eyobamba abantu, ithi inkosi xa idibana naye, ithi Paulo, unditshutshiselane na? Sawule, unditshutshiselane na? Wonzakala ukhaba imviko nje. Ayizange ithi inkosi, Sawule, ulitshutshiselane na ibandla lam? Kuba kubukumkani bukaThixo akukho ntlukwano phakathi kwakho noKristu. Kubukumkani bukaThixo akukho ntlukwano phakathi kwam noKristu. Wena noKristu ninyamanye, nimathambo afanayo, nimzimba mnye. Xa uphuma endlini yakho ngokwasezulwini kuphuma uKristu.
So ke ngoku ibalekile into kokubana siyiqonde into kokubana yonke into oyenzayo uyenza ukwisikhundla sefuthe nomoya oyingcwele. Ukungayazi lonto ayenzi ukuba ibe yinto engento. Uyaqhuba itsho inkosi ithi ukungayazi lonto ayenzi ukuba ibe yinto engento. Ukungazazi wena ukuba unyamanye noKristu ayithethi lonto ukuba awukho nyamanye noKristu. Inkosi iqhubeka ithi umoya oyingcwele ufuna ukuba maxa onke izinto zenzelwe kuye. Xa usiya emsebenzini sebenza uphantsi kwegunya likamoya oyingcwele, ingakumbi xa usithi wena usindisiwe uthanda uKristu okanye wena uthandwa nguKristu. Mema umoya oyingcwele phambi kokuba usebenze. Mema umoya oyingcwele agade intetho yolwimi lwakho, intetho yomoya yomlomo wakho. Inkosi iqhubeka ithi njengomntu ongcwele luxanduva lwakho ukuba ummeme kwinto yonke oyenzayo. Njengomntu ongcwele luxanduva lwakho ukuba ummeme kwinto yonke oyenzayo kuba akazuzimema. So kubalulekile ukuba kuyo yonke into oyenzayo ummeme umoya oyingcwele. Andazi ke ukuba uzommema kanjani umoya oyingcwele xa uyosinxila, xa uyolala nomuntu ongafanelanga ukuba ulale naye kuba ungatshatanga naye okanye kuba nisebana. Kuba yingxaki esinayo ezinkonzweni eyo eyokulalana kwabantu abangafanelanga ukulalana. Umbuzo ke ngoku uthi uzommema kanjani umoya oyingcwele uyokwenza eyo nto. Inkosi iqhuba ithi njengomntu ongcwele, ayitsho uba njengomntu ozoba ngcwele, ithi njengomntu ongcwele kuba wakusindiswa, ndakusindiswa ndixolelwa izono kube ngokungathi zange ndazenza. Ukona kwam akukho kuThixo, kukum. Ukona kwam akazuphendula uThixo athi hayi ntombam okanye nyanam ndiyakubona uba noko isono sasikohlula bakaloku wena wazalelwa wadalulwa enyameni. uThixo usinike amandla ngokokusindiswa kwethu. Yiloo nto ithi iBhayibhile ngoku singawonyana bakaThixo esithi Abba Bawo, ngokomoya athe wasinika yena. uThixo uba ngutata kuthi ngemvelo nangokomoya. So njengomntu ongcwele iqhuba itsho inkosi, qho usoloko izinto ozenzayo uzenza kwisikhundla sokuba nefuthe nomoya oyingcwele. Yonke into oyenzayo qho uyenza ukwisikhundla sokuba nefuthe nomoya oyingcwele. Yonke into oyenzayo, sonke isono osenzayo, lonke udumiso ondulwenzayo, wonke umbulelo endiwenzayo, wonke umbongo endiwenzayo xa ndimbonga uThixo ngobukhulu bakhe, ndimtibela. Zonke ezo zinto ndizenza ndikwifuthe nesikhundla nomoya oyingcwele, kuba ubukumkani bukaThixo bungaphakathi kuwe. Iqhuba ithi inkosi ubukumkani bukaThixo bungaphakathi kuwe. Loo nto ifana nomntu onxilayo okanye umntu oselayo. Xa gqiba laa mntu ukusela anxile, sesela ephantsi kwempembelelo zotywala.
yonke into ayenzayo uyenza ephantsi kwempembelelo zotywala. Nawe ke njengekholwa yonke into oyenzayo uyenza uphantsi kwempembelelo zobukumkani bukaThixo. Igama lam ndinguThobile. Ndiyabulela ngoba uthe wasibukela. Masidibane kwilixa elizayo. Enkosi.